Уезӕр хорз ӕмӕ алы хатт дӕр аивадон рӕсугъдӕй ӕрвитут уӕ цард. Куыд алы хуыцаубон, афтӕ та ныр дӕр стӕм телеуынынады сӕйраг студийы. Йӕ куыст та райдыдта национ телепроект «Кафт». Дыккаг тур фыццаг хай. Хоӕнтӕ. Абон ерыс фӕкарздӕр, темӕтӕ фӕзындӕр сты. Хореографты хӕс у абонмӕ иу кафт патриотикон темӕйыл сӕвӕрой, иннӕ та сӕрибар. Чысыл фӕстӕдӕр фендзыстӕм сӕ нысан сӕ къухы куыд бафтыд. Ныр та нӕ жюримӕ базонгӕ. Абон нӕм ис ивындзинӕдтӕ. Ирыстоны сгуыхт артист, хореограф Цохырбаты Тимур. Банысан кӕнинаг ма у уый дӕр, ӕмӕ Тимур кафын ахуыр кодта легендарон Быценты Геннадимӕ. Ирыстоны адӕмон артист ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары сгуыхт артист Хуыгаты Олеся. Ирыстоны адӕмон артист, Абхаз ӕмӕ Цӕцӕны сгуыхт артист Санахъоты Жанна. Нӕ карз, фӕлӕ рӕстӕг жюрийӕн ма иумдзӕгъд балӕвар кӕнӕм. Куыд алы хатт, афтӕ та ныр дӕр студийы жюрийы фарсмӕ бады Быценты Геннадийы цардӕмбал, хореограф Тедеты Валентина. Ныр та национ проект Кафты хореографты кой ракӕнӕм. Хуыгаты Диана Ирыстоны сгуыхт артист ӕмӕ ансамбль Ироны аивадон къухдарӕггӕнӕг. Къӕбулты Виктория, ансамбль Ироны балетмейстер. Ӕрсойты Ирена, кафы Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды. Абон темӕтӕ сты патриотизм ӕмӕ сӕрибар темӕ. Ома кафтывӕрӕг йӕхӕдӕг хъуамӕ ӕрхъуыды кӕнӕд темӕ. Фыццаг уал райдайӕм патриотизмӕй ӕмӕ фыццаг сӕ арӕхстдзинад ӕвдисӕг Хуыгаты Дианайы къордмӕ 13 коммунары. Хъусӕм дӕм. Иулдӕн стыр бузныг. Хорз хъуыддаг кӕй уарзут, кӕй фыдӕбон кӕнут. Фыццаг номеры фӕстӕ ёззамичани адӕймаг нӕ зӕгъджини суитхӕй нӕ зонын, чидӕр куыддӕр вӕййын бойдӕмӕ. Гӕймӕ дыккаг номер охӕн мӕсты ӕрохизат. Нӕ, лӕппутӕн охӕн мӕсты хуызтӕ исмӕ. Болатӕн бакӕсын. Чи зон, дыккаг номеры уӕсӕскӕмттӕ гыццыл фӕивой. Кофтдӕр взӕр нӕ уыди, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, фӕлӕ гыццыл чызгимӕ. Болатай гыццыл рохӕстӕ мӕ чызджыты нӕ федтай. Уӕд та ма уыдон нӕ рохӕстӕ, уӕд та ма уыдон не сты. Фен сӕ, бакӕс сӕм, уӕд та ма чи сты. Ӕндӕр афтӕ чызджытӕн мӕнмӕ замечанитӕ нӕй. Лӕппутӕ цъус чызгимӕ бакусут, ӕндӕр мӕ ницы хъӕуы. Алиса, хъусӕм дӕ. Абон афтӕ зӕгъджан, мӕ уыди именно кафты руаджы ӕвдыст спектакль. Стыр бузныг чызджытӕ та Биченов молодец, вопрос та нӕй. Чызджытӕ хорз уыдыстут. Кӕмдӕрты гыцъыл къах сирын кӕм хъӕуы къумо сырд, раз-два сӕм кӕм хъӕуы къумо раз-два. Худтӕм гыцъыл ӕркӕсут ма внимательней дарут, особенно роза дуэтты куы вӕййут, уӕд кӕнӕ хъуымӕ раз-два сӕ, то есть нӕдӕр раз-два у рӕдыд ус момент, нӕдӕр сиргӕ у рӕдыд, фӕлӕ дуэт куы уай, уӕд хъуымӕ уый ӕмхуызон, кӕнӕ раз-два хъуымӕ сӕд, кӕнӕ уый та уже задачан, во-первых, зӕгъджен уӕ хореограф, естественно, фӕлӕ даже уӕхӕдӕг куы кусат, сымах тут дуэт, у вас получается небольшой сольный кусок, уӕд хъуымӕ уӕхӕдӕг бакусат, мӕ уӕ алы къахсӕф, алы фӕзылд хъуымӕ ӕмхуызон. Нӕдӕр хицӕнӕй дӕмӕ претензия, нӕдӕр хицӕнӕй аннӕмӕ претензия, фӕлӕ в совокупности гыццыл джус момент уыди. Ну, я сейчас уже начинаю придираться, потому что раздӕр размӕ куыд сӕм, афтӕ тыхджынӕй тыхджындӕр кӕнт, ма мах дӕр, конечно дӕр, тызмӕгдӕр журӕм уемӕ. Уый нормально у, это рост. Булатаев рост замечание дын загътой, фӕлӕ Тимур иннӕ бонты нӕ уыди. Ис уынынджы рост хуыздӕр, фӕлӕ фӕлӕ та дын ансамбль нӕ уыд. Иунӕгӕй та уыдтӕ. Уж минус-то не. А так, спасибо большое. Диане тоже большое спасибо, потому что вот здесь нам легко судить, потому что вот ӕнӕхъӕнӕй кафт. Алшыдӕр федтам, кафт руаджы ӕрӕвдыстат. Мӕн стыр бузныг. Бузныг, Олеся. Жанна, хъусӕм дӕм. Фыццаг номер уыди, фыццаг номер зын вӕййы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сыххӕст кодтат, сыххӕст уыди уӕ разӕвӕрд. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг Биченов куыд райдыдта йӕхи вдисын, райхӕлдис гыццыл, гыццыл ежикы хуызӕн у, фӕлӕ уже цъусгай-цъусгай йӕ зӕрдӕйы срӕсугъд сахари уый ӕвдисын байдыдта. Молодец. Чызджытӕн раст замечаниетӕ загъта Олеся, куы кусын особенно мӕнмӕ гӕсгӕ вообще всю жизнь мӕм афтӕ кӕсы, мӕ соло у ӕнцондӕр кафын. Уый тыххӕй мӕ адӕймаг иунӕгӕй куы кафы, уӕд йӕ бон у сфӕнды дӕр сараза, гӕни концерты бон дӕр фӕива. Мӕрдты рухсаг уӕд Инал Биченовимӕ-иу акафыдыстӕм мӕ-иу алы концерты февӕрдтам-иу кафт, февӕрдтам мӕ-иу ӕй стӕй концерты-иу ӕндӕр цыдӕртӕ кафыди. Мӕ просто хъуамӕ йӕ фӕстӕ успевать кодтай систытӕ кафынды дӕр. Алцы дӕр ӕмбарын, волнение дӕр, фӕлӕ тем более девичий очень красивый кусок. Спасибо Диане Леонидовне, что и номер был очень красиво поставлен, все по уму. Фӕлӕ ма джы алкӕцы артисты дӕр райхӕлдта кафты мидӕг, кафты руаджы. Куы кафут девичий кусок, тем более гыццыл хъуымаджы уӕ къахсӕфтӕ, уӕ сӕстӕнгас кӕрӕдзи хъуымӕ уынат, кӕрӕдзимӕ любой гыццыл дӕ партнеры чызг уа, лӕппу уа, хъуымӕ хатай сӕстӕй ӕхсай алкуыдӕр. Стыр бузныг, фӕлӕ та ӕз тынг нынкъард дӕн. Уый тыххӕй мӕ та тынг зын уыди искӕй ӕвзарын, искӕй фӕндараст кӕнын. Фӕлӕ мын иннӕрдыгӕй та тынг ӕхсызгон у, нӕ гыццыл рӕсугъд Ирыстоны ахӕм фӕлтӕр кӕй и. Стыр бузныг уын иуылдӕр. Молодцы. Оцохсиог Тимотел кофтӕвӕрджытӕ ӕнӕхъӕн къуыри фӕкуыстой ӕрдӕгӕхсӕвтӕм. Тынг стыр куыст кӕнынц. Ныр та бакӕсӕм Ӕрсойты Иренойы къордмӕ. 2008 азы Боготы Амираны хӕстон къорд. Твое мужество выше наград, Твое имя звучит, как набат. Цхинвал, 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 Твое мужество выше наград, Твое имя звучит, как набат. Цхинвал, Цхинвал. Бузныг ӕрмӕстдӕр Омироны къордылты зног не рбохос чъребомӕ. Оцы композици хыгъд исы цалдӕр ахӕм лӕппу, кӕцытӕ проекты не сты, фӕлӕ разыдзинад равдыстой ххуыс кӕнынӕн. Ӕмӕ сын зӕгъӕм стыр бузныг. Лӕппу Толыхот дӕр хорз хъуыддӕгты хайад исут. Энерто жюри хъуыды базонӕн. Цӕй, Тимур, Бирӕ кӕй цӕ хъуыды кӕнут, уый тыххӕй, кӕй цӕ дзурут, уый тыххӕй сӕрӕнбон бирӕ. Уыдон хъуамӕ смох макуы ферох кӕнат, фӕлӕ афтӕ бакӕсгӕ зын вӕййы дӕр сывӕллӕттӕ ахӕм ахӕм постановкӕйы мидӕг хайад куы исой, уӕд зын зын кӕсын сӕм афтӕмӕй. Ерын чызджыты джиуиос нӕ федтон, нӕдӕр зӕгъджысты чызджыты тыххӕй, фӕлӕ лӕппутӕн тынг зӕгъ фенын кодтой дӕхи Джусойты Георгий фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ, къохфынч фенын кодтой, хӕххон кофт дӕр фенын кодтой. Форсаг йӕхуыдтӕг йӕ замечанитӕ зоны, абон дӕр ис замечани, ис замечани зоны. Форсаг корозой усы гурский корозой. Уӕд къох куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ хӕссын кӕнай зӕххӕй хъуамӕ ӕрӕвӕрай алырдӕм дӕр. Ӕндӕр мӕм ницы претензия дӕр мӕ бон нӕй. Бузныг Тимур, Жанна хъусӕм дӕм. Ох, Ирина, ох. Ирина, бузныг. Тынг эффектный технический моментмӕ куы кӕсӕм, тынг эффектный кафт уыди. Молодец, Ирина. Тынг уӕззау, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тимур расагъта, тынг зын у кӕсын сывӕллон ахӕм уӕззау хабӕрттӕ кӕд уын ӕхсыдысты, кӕй ӕвдисы, фӕлӕ хъуамӕ хъуыды кӕнат уӕ хъайтарты, кӕй фӕрсы нӕ бон у херын лӕууын, кафын, улӕфын сӕрибар зӕххыл. Стыр бузныг уын уый тыххӕй. Лӕппутӕ молодцы, Георгий молодец. Дӕ ласточкайы тыххӕй дӕр иу диссаг уыдтӕ. Молодец. Девочки тоже отыграли, конечно, актерские очень красиво, если можно так сказать, про такой тяжелый танец. В общем, у меня нет слов. Спасибо всем большое. Олеся, хъусӕм дӕм дӕмӕ дӕр. Бузныг, Жанна. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Тъимоти тынг уӕззау, фӕлӕ афтӕ зӕгъджан лӕппутӕн стыр бузныг. Лӕппутӕм федтон, мӕ зӕрдӕджы сӕмӕй барухс уи зӕгъджан. Куыддӕр уӕдджыгӕн вой ми фурмоскӕнчофта. Стыр бузныг уын иуылдӕр уӕхӕдӕг дӕр номинанттӕ чи сты, уыдон дӕр, чи сӕм фӕкасти, уыдон дӕр. Ашы хатт премьерӕ нын ӕй зӕгъджан. Уӕ зӕрдӕмӕ настолько шыди саразут уйы стъолыл зындиттийӕ дӕр. Мӕ алкӕсы номинациям алкӕсы кафт дӕр куы сӕттӕ кӕна, уӕд хъуамӕ ахӕм ивзыгъдӕй хизот. Нӕдӕр ӕй хатыдтӕн кӕсымӕджы бакӕсон, настолько настолько афтӕ хъазты басыдыстут лӕппутӕ. Мӕ стыр бузныг ын. Георгий, спасибо большое. Куыд национальный хореография с точки зрения идеальный къахкъухтӕ дӕн, надеюсь, кӕсдӕр дарддӕр конкурсы фенын кӕнджынӕ рӕсугъд хонгӕ. Стыр бузныг дӕр раст замечанитӕ загъта, мӕхи фӕндыд иу замечанитӕ дын зӕгъон, фӕлӕ дын сӕ загъта раст у. Горские самый главный шоу. Во-первых, азарт. Вопрос дӕрджынӕй. Во-вторых, demi-plié уый дын уыди, фӕлӕ къах куы фӕлдахай, уӕд нӕй гӕнӕн мӕ тъӕпп кӕнай дуарон дӕр. Иуырдӕм выпад куы сӕд, иннӕ къах уым фӕлдахай. Зонугыл мӕ рбадтӕд нӕй гӕнӕн мӕ носок къӕза, уым ӕрхуыссон дӕр гӕнӕнджынӕй. Во-первых, это травма опасна. Плюс самое главное, это травмоопасно. Во-вторых, это некрасиво, это неправильно. Лӕппутӕн стыр бузныг, Ирена стыр бузныг дӕн, тынг дзӕбӕхӕй райхӕлдтат. Чызджыты цъус федтон нӕ вирустӕгӕ, уӕ рохысты уыдысты тынг цъус, вӕччыгӕн дыккаг номермӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсджын, цӕмӕй сымахмӕ фылдӕр внимание обращать кӕнон. Мария, тынг сложный трюковой номер арызтай, стыр бузныг дӕн, фӕстагмӕ гыццыл уымӕн не у. Ну, к девочкам у меня пока нету вопросов, потому что, честно говоря, настолько увлеклась мальчиками, что меня они завлекли настолько, что смог цъус супускать кодтон. Мӕ стыр хатыр уымӕй, фӕлӕ, надеюсь, дыккаг номеры уӕ фылдӕр фенджыстӕм. Стыр бузныг мальчики, ваш рост заметен, очень приятно, что это происходит. И большое вам спасибо. Бузныг уын, иуылдӕр ӕнтыстджын ут. Ныр та бакӕсӕм Къӕбулты Викторияйы къорд. Дыууӕ ныртыккӕгӕм ноябрь. 1989 аз. Олеся Кусамда законында кода кода стобун отса диссоджи ходишта. Отходя немножко от ситуации, тынг хъуыды кӕнын мӕхӕдӕг дӕр сыкафыдысты, можно сказать, что мах уыдыстӕм приблизительно уышы возрасты. Аш хабӕрттӕ куы Стыр бузныг уын, лӕппутӕ, уӕ противостояние уыди тынг диссаг. Ирма ахӕм момент ма уыди, мигӕнӕн сӕм кӕсӕй уыди махуӕттӕм. Фӕлӕ систой бандоны сугӕй бандӕттӕн сайттӕ рацъалластой мӕ сӕ сай сахуырстой мӕ. Афтӕ ӕнхъӕлдтой гуырдз мигӕнӕнӕй там изогысты. Фӕлӕ нӕ уыдонӕй дӕр ӕй равдыста тынг дзӕбӕх. Викторияйӕн стыр бузныг, уӕ гуырдзиаг киндо. Диссаг уыди. Лӕгы зӕрдӕджы кӕмдӕр хъӕлдзӕгдӕр баси, хотя ситуация не самая такая, можно сказать, что праздничная была, но афтӕ равдыстат мӕ трагический сторона нӕ равдыстат, фӕлӕ равдыстат именно дӕр хъару патриотический сторона. Это тонкая грань. Мӕн стыр бузныг. Тимур, дӕуи бонӕй дӕр бахъуыды кодтон, молодец. Тынг дзӕбӕх равдыстай дӕхи, дӕ дӕр стыр бузныг. Алы бонӕй бон дӕр уын афтӕ рост уынын, мӕ йын уже уыйас тӕрсгӕ нал кӕнут, фӕлӕ, видимо, уӕхи зӕрдӕмӕ дӕр уже райдыдта сӕнст, стут актертӕ, артисттӕ, танцовщицатӕ, танцортӕ. Мӕ, мӕ уже приятнее смотреть. Эйне мах дарддӕр нӕдӕр зонӕм, шо спектакль хъумӕ кӕсӕм, мӕ шы критеритӕм, цӕмӕй уӕ, естественно, хъумӕ кӕйдӕр равзарӕм. Ӕз стыр бузныг уын, иу хатт дӕр ма. Но, к сожалению, надо будет выбирать. Но, что я еще хочу сказать, рано или поздно баззади иу чызг кӕнӕ иу лӕппу уыди, ничидӕр ӕй зоны. Мӕ курӕг уӕ дӕн, тынг ӕввахсӕй уӕ зӕрдӕмӕ ма хӕссат. Мӕ трагедия нӕу. Трагедия ӕрмӕст кӕнӕм мӕнӕ ахӕм хъазгӕ дӕр никуы. Самое главное ваше участие. Мӕ абоны федтон, мӕ айразмӕ чи рахаудта, уыдонӕй дӕр бирӕ чидӕртӕ хӕмын ӕххуыс кодтой, уый мӕнӕн у тынг ӕхсызгон. Уый тыххӕй мӕ схъуыды кӕнын ам фыццаг бынат райсын нӕу сӕйраг, ам хайад райсын у ахсджиаг. Мӕ сас фылдӕр цӕуа пайда кӕнын чи усы моментты, что иннӕтӕм дӕр фӕжурын, цӕмӕй уыдон дӕр гыцъыл ноджы банкъарой ашы приятный моменттӕ. Хӕу тынг, ну, меня это сегодня очень сильно порадовало, что ма федтон шесткӕмтӕ кӕстӕ уже проект ӕй рахаудтой, фӕлӕ нымад ӕрцыди немӕ проекты. Мӕ уый тыххӕй абон чи ахауа, курӕг уӕ дӕн, ардыги проект ма бирӕ сӕвджимӕ бирӕ хатт фӕжурджысты, ма бирӕ хатты уӕхи равдисджыстут. Спасибо большое. Бузныг, Олеся. Тимур хъусӕм дӕм. Уӕ бирӕ тынг рӕсугъд номер фенын кодтат. Тынг ахсджиаг хъуыддаг уыди Ирыстон историйы мидӕг мӕ кӕй зонут мӕ кӕй ахуыр кӕнут, уый тыххӕй сӕрӕн был бирӕ. Тынг гыццыл рӕстӕгы мидӕг нӕ зӕрдӕ бауынгӕг кодтат, мӕ нӕ тынг фӕхудын кодтат. Номер уӕззау номер уыди, фӕлӕ уӕддӕр ма схудтаиккам, уыцы лӕппу лигӕнӕн нӕ уыди. Лӕппутӕ тынг хорз рохстӕ фӕсиди мӕ зӕрдӕмӕ куыд акафадтай дӕ сӕрӕн был мидӕг. Гыццыл ма сӕском дӕр ницы. Хорз у мӕ слӕудтаг, къухтыл сӕрӕй куы рахызтӕ, хъуамӕ дын уыцы замечание загътай, фӕлӕ дӕхи бараст кодтай. Дӕ сӕрӕн бон бирӕ бӕрзонд лӕппу дӕ, мӕ бӕрзонд лӕппуйӕн тынг зын кафӕн у уыцы элементтӕ. Мӕ дӕ сӕрӕн бон бирӕ кӕй сӕ сарӕзтай, тынг хорз уыди алцыдӕр. Сӕрӕн бон бирӕ. Бузныг дын, Тимур. Жанна хъусӕм дӕм. Викторияйӕн стыр бузныг. Тынг тынг сюжет рауадис, тынг уӕззау история у, тынг зӕрдӕмӕхӕсгӕ, фӕлӕ нӕ история у, мӕ хъуамӕ зонӕм. Мӕ куыд равдыста, уый дӕр фидауы кафты, куыд трагедия, сюжетон кафты, афтӕ комедия дӕр. Мӕ Хӕусы момент кӕсы уыди переговорный момент. Хӕусы моменты тынг тяжелый хабар уыди, тынг патриотический. Фӕлӕ джы уӕддӕр адӕймаг ӕмбӕрста, мӕнӕ куыд зонай, продолжение уже адӕймаг ӕмбӕрста ӕмӕ уый уыди Ирыстонӕн стыр шаг ӕмӕ тынг рӕсугъд равдыста. Иуылдӕр уӕм бузныг. Уже фӕтӕрсын байдайын, дарддӕр та скӕфтытӕ нӕ хореографтӕ афтӕ сӕхи диссаг кодтой мӕ бынтон рамкъатӕ нал сӕвынч, фӕлӕ молодцы. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, чызджытӕ дӕр равдыстой сӕхи рӕсугъд, лӕппутӕ дӕр цъус мын нӕ фаг кодта Георги нӕ. Георги цъус мын нӕ фаг кодта, ахӕм ахӕм ӕнкъарӕн мын уыдис, ма дӕ тынг фӕнды, тынг мидӕгӕй цыдӕр равдисын, фӕлӕ дӕ дӕ къухтӕ нӕ хъусынц моменты мидӕг или цыдӕр. Фӕлӕ уый гӕнӕн и волнение дӕр уыди, гӕнӕн и цъус рӕстӕг дӕр вӕййы подготовкӕйӕн хъуыды кӕнынӕн. Рӕсугъд бӕрзонд лӕппу дӕ, Фӕлӕ къухтӕ дӕр равдыстай, за это молодец. В общем, всем спасибо, удачи всем Бузныг дын, в Жанна. будущем. Бузныг дын. Тимур ӕртӕ къордмӕ дӕр бакоста. Ирина, Джанамӕ, Виктория къордмӕ. Тынгдӕр сӕ кӕцы разындис? Мӕ набу нофтан ивзарджыстӕм мах хуыздӕр сӕ кӕсу, взӕрдӕр сӕ кӕсу. Тынгдӕр сӕ кӕцы разындис? Алисӕ Жанна дӕр сӕ хъуыдытӕ загътой. Ӕртӕ хатт дӕр мӕ зӕрдӕ бауынгӕг, ӕртӕ хатт дӕр тынг уӕззау номертӕ уыдысты. Тынгдӕр сӕ никӕцы разындис? Нӕйджы равзарӕн. Стӕй мын мӕ бон зын равзарӕн. Ӕртӕймӕ дӕр симды куыстон мӕ зын у энджи кӕй равзарон ӕртӕйӕ дӕр. Амардыстӕм ӕй. Зынын. Сертӕ дӕр ме симды куыстон мӕ равзарӕн нӕй. Бакӕсӕм Хуыгаты Дианайы къордмӕ Алайнаг ӕхсин Зӕринӕ. Стыр бузныг Дианӕйӕн, тынг тынг дерзкий номер уыди. Уарзын сылгоймаг дӕр афтӕ фидар куы вӕййы любой хъуыддагы дӕр. Равдыстат уӕхи, цъус мын, ну, куыдӕй ӕз афтӕ зӕгъджынӕн, бынтон лыстӕджытӕ куы кӕсӕм, уӕдчы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ стӕртӕ гӕнӕн ис ссарын, бирӕ. Фӕлӕ в целом мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, цъус мын чысдӕр моменттӕ непонятныйтӕ баззади, фӕлӕ пусть их унесет история. А в целом было красиво, музыка красивая, царица красивая. И всем спасибо. Немножко мне все-таки не хватило в мальчиках бой у отдельной история. Мӕнӕ къахкъухтӕ куыд у отдельный хабармӕ уышы диссаджы зинад, уый дӕр бой дӕр у, конечно, зын равдисын. Тем более чызгимӕ куы хӕссай сылгоймагимӕ, мӕ кӕмдӕр ӕмбарын сымах дӕр. Уӕхи, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕр не так хатыдыстут, фӕлӕ молодцы, иуылдӕр уӕхи рӕсугъд равдыстат. Бузныг уын. Чызджытӕ, мӕ секунд дӕр Болотъайы ӕвӕццӕгӕн ахӕм бирӕ фӕзындты къухты тыххӕй мӕ ды се фыдӕбон бакодтай сӕ къухты, уый тыххӕй дӕр дын стыр бузныг. Дӕ бон куыд уыди, афтӕ слӕудтӕ, фӕдӕ сӕрӕбон бирӕ. Сӕнӕй фӕлтау цыл ма слӕууай, фӕлтау мӕнӕ куыд дӕ бон афтӕ слӕумӕ, абон ацу-ма, куы кусай, уӕддӕр слӕуджынӕ куыд ӕмбар афтӕ. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Еу албони алы бон дӕр журен байдайун сӕ къах къух къах къухмӕ йӕ сӕххӕст кодтай. Чызджытӕн стыр бузныг, чызгӕн зын у ахӕм кафты кафын, сӕргордимӕ ма сӕрӕнбон бирӕ. Бузныг дын, Тимур, уӕхи сӕрӕнбон дӕр бирӕ. Стыр бузныг. Шын зӕгъджан, тынг рӕсугъд номер уыди. Мӕнӕ Тимуримӕ мын спор свозникад кодта. Тимур зашкафт кафыдтӕн. Ме свӕрдта легендарный человек Цинты Геннадий. Ӕрмӕст уыди дыууӕ чызгы мӕ Амага Тамирис. Мӕ сын уыди сӕхи алкӕмӕн дӕр йӕхи къорд. Ой, хӕссыдыстӕм, ой, къухтӕ дӕр сӕфтӕ алцы дӕр уыди, фӕлӕ херын дӕр ӕз астӕккӕ дӕр ас номеры федтон мӕ чызджытӕн ӕртӕ лӕусвӕ. Ника, опусти. Молодец, Ника. Я знаю, как это сложно. Я роля Девочка, девочки молодцы. Сылгоймагмӕ ахӕм кӕфтыты мидӕг, конечно, цъусдӕр претензиятӕ вӕййы, нежели нӕлгоймагмӕ. Нӕлгоймагмӕ, конечно, дӕр фылдӕр претензиятӕ вӕййы. Мӕ ӕз астӕг кафтӕ зӕгъджан, мӕ в основном чызджытӕ реально очень я удивилась, насколько они хорошо справились. Не то, что технически, технически, может быть, уыйас тых сӕм нӕй, фӕлӕ духовно афтӕ равдыстой саразын чи даже мӕ астӕккӕ дӕр лӕнчмӕ цӕдӕрсы. То есть спасибо большое, вы реально потомки амазонок. Вот теперь я в это верю. Мальчики, большое вам спасибо, очень красиво вы постарались вынести номер. У меня просто немножко создалось впечатление, что вы не совсем понимали, почему так. А на самом деле это исторический момент. Это амазонки, потомки амазонок. А вы скифы, кто их приручил? Скиф, сарматы их приручили, амазонок. Уый размӕ тыхгӕнӕг тых нӕ кодтой дигӕды ныхас. Поэтому вот мой вам на будущее, вот будут такие моменты, что ваши хореографы вам какие-то замысловатые, такие непонятные в нашем вот сейчас нынешнем веке будут задавать такие задачи. И мой вам совет, просто покопался в истории, просто прочитал что, то, что надо, и уже мидӕгӕй дӕ ума. Лӕппутӕм боймӕ рахызтыстут, фӕлӕ чызгимӕ сӕмӕ хӕссын уыцы вопрос мӕнджы возникать кодта. Мӕ на самом деле историямӕ урдӕм куы ахызтаиккой, бӕхыл дӕр хуыздӕр бадтысты, ӕхсаргардӕй дӕр тынгдӕр хӕссыдысты мӕ. Амазонкъатӕй дам кӕдӕм ӕрбасайсыдысты ураймӕ, къӕримӕ сыдысты, лизынты фесты. Мӕ гыццыл Историйӕ дӕр-иу гыццыл мидӕмӕ бахизут. Мӕ дӕ задача дын куы сӕвӕра хореограф, уӕд ма йын исторический йӕ тематикӕйы хуылфы мидӕмӕ ввахсдӕр куы бахизай, уӕд дӕ образ саразын дӕр у бирӕ ӕнцондӕр. Бузныг сымахӕн дӕр ӕрхӕццӕ дыккаг рохсты афон. Абон ерыс сӕвӕрдӕг финалмӕ ахизыны лымӕ гӕсгӕ карз у. Ӕрдӕгфиналмӕ ахизын кӕмӕн бантысдзӕн, уый бӕрӕг уыдзӕн цалдӕр минуты фӕстӕ. Фӕлӕ уӕдмӕ мах ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ бакӕсӕм Ӕрсойты Ирӕнойы къордмӕ. Нӕ хӕдбардзинады банымад. Только что мы получили заявление президента России. Учитывая свободное волеизъявление осетинского и абхазского народов, я подписал указы о признании Российской Федерации независимости Южной Осетии и независимости Абхазии. Молодцы, ребята. Охам тынг бафӕндыди нӕ борсаг издама шодовтаковка никвит. Ада инкут фиттун офтана. Форма его. Мана да охтаковка ник. Инт кома симтер севару нохан фурма. Да, амай симт кофай ман охан фурма. Лапута олшедар дитенг. Обхоски тхай валдай бузнаг да шарам бумира. Гецел бас тхсэн кутли чим жах кут аудус смохохус науди чим жах кут ауду музика гецел нақас дуи хамдар ма ви смохохус науди тенг жах обхоски ди шарам бумира дуяндар расугдуди. Бузнагдан. Шан. Тынг рӕсугъд номер уыди, в целом диссаджы бон уыди, любой ирон адӕймагы зӕрдӕйы уый уыди диссаджы бон. Иу момент гыццыл мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсыди, нӕ фӕсыди, стӕй гыццыл нӕ фӕсыди, мӕ зӕгъджын сы. Тынг приятно мын уыди, Ирина кӕй бахахх кодта, что любой шинжинады, тем более такой ценой доставшаяся победа, она была благодаря людям, которые из-за этого отдали свои жизни. И она это подчеркнула саударӕг устытӕ ӕртӕ кӕрзын шинжинады уӕддӕр рахастой. Уый уыди хорз, что не забыто это все, что жертва принесенная. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсыди то, что чья каф арыстаушы момент, уыдонӕй настолько нӕ бамбӕрстой саразынч. Худгӕ, хъазгӕ, сфӕнды дӕр ма уа зӕрдӕрыст адӕймаг. У зӕрдӕрыст адӕймаг. Мӕ шинжинады уый Ирина ӕххуыс нӕу. Ирина все правильно сделала. Просто немножко артисты вот эти не поняли, что к ним относится, да. Так тынг приятно мын уыди уыцы момент, кӕй нӕ ферох кодта мӕ уӕддӕр хӕви кӕй бахахх кодта мӕ любой зынжинад вӕййы жертвой, жертвой чьей-то. И то, что эти люди никогда не должны быть забыты. Технически молодцы, мальчики, вот аж формал куд скодтой, афтӕ патриотизм, внутренний мӕнӕ шыдӕр огонь райхъали фехъалис, макуа бахъӕуӕд сӕрды мидӕг мӕ скӕнат ахӕм форма, Хуыцау бахизӕд мӕ, дай бог макӕйуал макуы бахъӕуа. Фӕлӕ то, что в вас проснулась вот эта искра какая-то бешеная, это было заметно. Молодцы ребята и девочки все. Я просто в шоке, честно говоря, от того, что я вот из вас никого не могу, не хочу, вернее, не хочу никуда отправлять. Фӕлӕ, к сожалению, афтӕ уыджени, фӕлӕ мӕ фӕнды ӕмӕ йӕ иуылдӕр зонат, что вы прекрасны, вы уже шедер моменты вы уже состоялись, потому что вы смело выходите, и мне это очень нравится. Технически были, конечно, какие-то моменты, но я не думаю, что вот сейчас на данный момент в этом прекрасном номере об этом нужно говорить. Всем спасибо Бузныг большое. дын, Жанна. Олеся да хъуыды загътай. Да. Хъусӕм дӕм. Ӕстыр бузныг уын, я не буду повторяться, реально, скажем так, для каждого из нас, прошедшие вот все эти годы, конечно, это тяжелая тема. Фӕлӕ мӕн алхатт дӕр фӕнды алы уӕззау темӕйы дӕр извлекать кӕнӕм патриотический дух. Зато джызабон алы номеры дӕр уынын ӕрмӕст трагический шаутӕ нӕ, фӕлӕ ахӕм взыгъдӕй сӕм хизут. Мӕ, у меня больше возникают такие гордость за своих, нежели какие-то трагические такие эмоции. Это очень радует. Я вижу, что вам, мальчики, это особо нравится. Куыддӕр уӕ форма скодтат, афтӕ. Фӕлӕ иу замечание зӕгъджан. 21 век хай уӕ форма войны. Фӕлӕ уый размӕ сысухъас кӕнын байдӕут, уый та уӕды рӕстӕджы хафтӕ дардтой. Мӕ усы костюмӕн дӕр хӕусы значение, просто тусын дӕр хуызон, тус нӕ, фӕлӕ зӕвгарон дӕр хуызӕн уыди. Уый мидӕг дӕр хӕссыдысты, уым дӕр сӕхи смахӕй кайнад история базонгӕ вӕййын, сӕй тыххӕй сы куыд дардтой, уый. Это полезно знать. Дальше. С точки зрения хореографии мне уже очень сложно даже Сегодня, сегодня уже сомыл хъуыды кӕнын. Значит, надо будет придираться очень сильно. Я даже уже смотрю на косолапость и как вы выносите стопу, девочки. Сегодня вам очень не повезло, у вас короткие юбки, я это углядела. Большая моя просьба. Мӕхи уроктыл дӕр мӕ фыццаг тъиссидз хатты, ӕвӕццӕгӕн, мӕ удхӕссӕг ус ныхас у стъопы. Адӕймаг лӕууы къӕхтыл, мӕ къӕхтӕн цы основание ис, уый къоритӕ сысты, это ваши стопы. Если они у вас идут как у медвежонка, это не есть красиво. Ам финалты, поворотты рӕстӕджыты бирӕ рӕтты фӕхатыдтӕн. Рӕсугъд слӕудтӕ мӕ бынйӕ къах тюк, мидӕмосы, это уже нарушение всех канонов хореографии. Раньше я на такие моменты, конечно же, не зацикливалась, потому что уӕди бирӕ ӕндӕр цыдӕртӕ кастӕн, бакастӕн мӕм замечание ун зӕгъӕм, мӕ уырдыгӕй уже оценка сывӕрӕм. Фӕлӕ куыд дарддӕр, афтӕ уже даже шестынгасмӕ дӕр лӕг кӕсджени. Очень большая просьба образы куы вӕййын байдаут, уӕд образмӕ сымбӕл уымӕй уӕлдай иуӕй хатт уӕм худын дӕр ссӕуы, мӕ уже мы все это видим. Может, мӕ цӕхирын нӕ журӕн, фӕлӕ куыд фӕстаг, ма афтӕ цӕ уже райдайджыстӕм журын, мӕ цӕ та журын, сӕмӕ соммӕ уой уыдон бахъуыдыйӕ. Лӕппуйӕ зӕгъджа, ну, фыццаг хатт фыццаг ханты дӕг федтон, уӕд, естественно, рост, мӕнӕн у рост, самый главный, мачи спор кӕнӕт, уӕддӕр рост у кафты мидӕг, особенно нӕлгоймагӕн фыццаг сывӕйын байдау. Фӕлӕ рост зӕгъгӕ, хевӕд уыдтӕ просто ирон костюмы мидӕг, рӕсугъд лӕппу. Фӕлӕ дӕ забон федтон бынтон ӕндӕр ракурсӕй. Мӕ хен уже кӕсиам туры хайад исын, мӕ фыццаг хатт, алы хатт дӕр нывӕрын, алы номеры дӕр, алы кафӕгы сур дӕр крест. Ну, крест уый тыххӕй нӕ, мӕ жуӕрттӕ вӕрын, вообще навсегда уый тыххӕй нӕ. Мӕ хсӕнӕй сатмечат кӕнын вӕрынын абон мӕнӕ хашы номерӕн отметка вин нӕ вӕрмӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хсӕсты уже рахӕссын мӕ общий итог. Абон дын ӕртӕ крест, короче, нывӕрдтон, мӕ знымон никуы никӕмӕн нывӕрдтон ӕртӕ кресты. Иугӕйттӕ, дыгӕйттӕ тыххӕй райсын байдам, фӕлӕ абон, абон дын ӕз ӕвзӕр кӕнын. Дӕ абхазскийы тыххӕй мӕнӕ афтӕ сахӕм дӕ ирон дарӕстыл фидауӕм военный форма афтӕ фидауи нӕ зыдтон. Стыр бузныг дӕн та, афтӕ куыддӕр рахаста. Ну, просто хаман шагай дӕр хъӕу симдзӕвӕрӕн формай мидӕг. Именно, дӕ мӕнӕ афтӕ бамбӕрста йӕ, рахастай дӕ уӕлӕуи. Стыр бузныг ын. Бузныг дын, Олеся, диссаджы комплименттӕ фӕси. Ну, ну. Темо взӕрстой кофтывӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд айзунт афтӕмӕй ӕмӕ нын Къӕбулты Викторияйы къорд сӕвӕрдта Хетӕгкаты Къостайы фыстӕм гӕсгӕ судгосунд нывтӕ. Диссаджы номер уыди, Виктория. Спасибо большое. Тынг афтӕджы мӕ зӕрдӕ шыма райхӕлдис йӕ уӕздансинадӕй, куыд арӕзт уыди музыка, куыд точно хореограф спередавать кодта атмосферӕ дӕр, Къоста дӕр, алцы дӕр уыди йӕ бынаты. Вот настолько номер был сам по себе вот художественно выстроенный уыди раст, алцы дӕр йӕ бынаты, алцы дӕр йӕ рӕстӕджы. Стыр бузныг артисттӕн, уже мӕ бон у афтӕ журын, роль уыдыстут, ноджыдӕр ма зӕгъджынӕн, абон афтӕ мӕхицӕн загътон, абоны отборты нӕ кӕсын лыстӕг нема, афтӕ ма мӕ зӕрдӕйӕн гыццыл цыдӕр свобода радтон в плане хореографии, то есть удовольствие райстон абон просто. Бӕргӕ куы никӕй хъӕуид бынтондӕр исын, фӕлӕ иннӕ хаттӕй уже строгийдӕр уыджынӕн заранее хатыртӕ курын алкӕмӕй дӕр, уже къӕхтӕм дӕр кӕсджӕн, сӕстынгасмӕ мӕ къухтӕм дӕр. Фӕлӕ абон уын стыр бузныг иуылдӕр. Гыццилӕй райдаугӕ суанг уӕртӕ сами бӕрзонд. Бузныг дын, Жанна. Тынг дзӕбӕх номер уыди, тынг рӕсугъд номер уыди. Абон дӕргъи кӕдӕй-уӕдӕй сулӕфыдыстӕм мӕ басармон бирӕ тынг зӕхх номер уыди. Хи никӕй рахицӕн кӕндзынӕн. Кафджытӕ никӕй рахицӕн кӕндзынӕн, ӕрмӕст мӕнӕ Тимуры рахицӕн кӕндзынӕн мӕ кофт ма сӕмбӕлы, уый тынг тынг фӕсид мӕ зӕрдӕмӕ. Молодец. Бузныг дын. Олеся хъусӕм дӕм дӕумӕ дӕр дӕ хъуыдымон зӕхх. Уӕдӕ ӕз ашы номерыл тынг бирӕ журджан, уый тыххӕй мӕ у, во-первых, заключительный номер, во-вторых, та тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдис ӕмӕ нӕдӕр патриотический номермӕ хаудта, нӕдӕр трагический номермӕ хаудта, нӕдӕр обыкновенный бытовой номермӕ хаудта, уыди цъус ӕндӕр уровень ӕвӕрд, более глубокий дӕр смыслимӕ номер. Начнем с того, что автор этого номера постарался всячески даже воспроизвести костюм, ровно как они на то есть перенести дух эпохи с картины на живых людей. Уӕлдай бузныг мӕнӕ адон чи фӕрӕзта. Нын сты гӕххӕттӕй конд сты, стыр бузныг ын, уый у художникы куыст. Нӕй гӕнӕн мӕ усы куысты кой ма скӕнӕм, уый тыххӕй ма номерыл бакуыстой ӕрмӕст, ӕрмӕст куыд хореографический номер афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд художественный номер афтӕ дӕр. Лӕппутӕ тынг дзӕбӕх равдыстат уӕхи, вообще алчидӕр равдыста тынг хорз йӕхи. Афтӕ нӕ зӕгъджаммӕ хореографически дӕр афтӕ идӕй разындыстут фыццаг номермӕ уже сотмечат кодтон, ашы номермӕ ма ӕнхъӕлмӕ кастӕн сӕ хореографический монстр моменттӕ сат, фӕлӕ в принципе фыццаг номеры шестынгас ахастон, хам дӕр уыди точно афтӕ. Ну, гыццыл сывӕллон тынг кӕй уыди, уый вопрос дӕрджынӕй, помимо того, что просто гыццыл кӕй уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ йӕ лӕуд дӕр от начала до конца постарался не выйти из образа. Вот. Им мӕ фӕнды ашы номеры фылдӕр ӕвӕццӕгӕн цъус замечаниетӕ чызджытӕн зӕгъын. Эрин, Эрин Йонг уыди куыд уый иннӕ, иннӕ взорӕнтӕм, хауӕнтӕм чи ахиза, уыдонӕн. Уже кӕсджыстӕм канд къӕхтӕ куыд кусын уымӕ нӕ, канд буар ахаст, дӕхи сценӕйы споркъулы хсӕн куыд хатыс, уымӕ дӕр. Мӕнӕ ахӕм гыццыл схуыйныс Лера, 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 ты вот здесь очень зажатая. И уже куы взорӕм фыццаг танцор, уӕд уымӕн даже йӕ шесты афтӕ ракаст дӕр хъуамӕ уже ӕндӕр хуызӕн у. Ну, мы же понимаем, что это будет просто для нас очень сложная задача. Уже вырисовываются лидеры, но от выбора к выбору вы становитесь другие. Я по-другому вас уже начинаю видеть. Поэтому, пожалуйста, большая просьба, кто пройдет, Очень много внимания уделяйте таким моментам. Чызг схъумӕ сараза. Ну, уже кӕйдӕр лӕппуты сӕрты дӕр ракъуырынмӕ хъавыдысты, фӕлӕ номеровтӕ нӕ уыди. Сылгоймагӕн уӕддӕр ирон сылгоймагӕн йӕ равдыст у йӕ уӕздандзинад, йӕ къухтайст, йӕ сӕсты бакастмӕ. Курӕг уӕдӕн ӕз тынг стыр замечанитӕ дӕтджӕн по поводу вот всего этого. Уберите вот эти все зажатости, вот, ну, это, ну, минус 50% от вашего образа. Понятно? И ваше лицо, ваше лицо, ваши мягкие руки, вы пластичные, вы не мужчины, вы должны быть нежные, красивые, грациозные. А так все молодцы, особых страшных замечаний я точно не могу вам сказать. Все было настолько прекрасно, что уже приходится говорить о таких каких-то хореографических мелочах. Это говорит о том, что вы растете. И мы уже придираемся, мы уже находим более глубокие ваши минусы, чтобы как-то вас уже оценивать по-другому. Поэтому с сегодняшнего дня, пожалуйста, никто не обижается, хорошо? Ныр та байхъусӕм Быценты Геннадийы цардӕмбалмӕ, Тедеты Валентинамӕ. Ахӕм диссаджы хабӕрттӕ нӕм ссыдис абон мӕ мӕхимӕ тыххӕй ӕрсыдтӕн. Мӕнӕ Жанна куыд загъта, адо хореографтӕ нӕ къуыммӕ бакодтой. Тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл вӕрд ӕрцыдысты кӕфтытӕ иуылдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ разы сыхӕс лӕвӕрд уыдис. Хъӕуы иуылдӕр сӕххӕст кодтой фӕнчытыл. Тынг хорз, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты иуылдӕр. Сывӕллӕтты сывӕллӕттӕ куыд зӕрдӕргъӕвдӕй архайдтой сӕ рольтӕ куыд ӕххӕст кодтой. Тынг иуылдӕр уыдысты тынг хорз. Ӕмӕ бӕрӕг у, фыццаг бонтӕй абоны онг куыд сырӕзтысты ӕмӕ сасхуыздӕр сты, фӕивтой, иуылдӕр сты артистытӕ. Мӕ сын тынг стыр пайдадзинад радта, кӕм кафынц, уыдон уыдысты иуылдӕр сӕ зӕрдӕйы баззади сӕрӕнбонты, афтӕ интересный куыст кодтой. Сӕ музыкатӕ взӕрст дӕр уыди тынг интересный. Мӕнӕ фӕстаг ныв уыди бынтон диссаг сагӕй дӕр. Алкӕсы нывӕн дӕр йӕхи мелодия куыд равзӕрста, молодец. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ разы хӕслӕвӕрд уыдис нӕ хореографтӕн, уый сӕххӕст кодтой тынг хорз. Уӕлдайджынтӕ ӕмӕ жюри дӕр куыста, йӕ хӕстӕ сӕххӕст кодта, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз. Алцы дӕр загътой, цыдӕриддӕр ӕмбӕлди, уыдон. Ӕмӕ арфӕ кӕнын иуылдӕр, кӕд исчи ахӕм уже рагъы абоны онг дӕр чи бакуыста, уыдон иуылдӕр сты рамбылдтой, уыдон иуылдӕр сты фыццаг бынаты. Ерынджы мӕнмӕ гӕсгӕ сын у тынг стыр пайда радджын исой сӕ дарддӕры куыстӕн. Мӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъӕн тӕссытӕ. Бузныг дын, Валентина. Валентина, ды мын не уӕддӕр зӕгъ. Энернӕ, жюринӕ дзурынц, сӕ ныфс нӕ хӕссынц, ӕвӕццӕгӕн, Иринӕ куы раппӕлой, уӕд сӕ Джаномӕ Виктория фӕнӕмдзысты. Энерн дӕр кӕмидӕр куы про Виктория, то Ириномӕ Джано. Боргӕ кӕнут проектӕй. Чи у хуыздӕр? Ӕз мӕнӕ зоныс куыд зӕгъджын. Гӕнӕн и дыгай постановкӕтӕ сын нӕ уыди. Мӕ кӕмӕндӕр иу постановкӕ хуыздӕр уыди, иннӕмӕн дӕр иннӕмӕ. Джы никӕмӕй зӕгъджы, та кӕсӕдӕрджы хуыздӕр уыди. Ол кӕмӕндӕрджы уыдис тынг ирд. Дай сӕ сӕвӕрдтой, равдыстой сӕ тынг хорз бакуыстой, афтӕ нӕ афтӕ сыбыр рӕстӕгмӕ ахӕм спектакль равдисой. Мӕнмӕ диссаг дӕр кӕсы, куыд суспевать кодтой, уый. Хуызон иуылдӕр хорз сты тынг. Хъӕуы дистӕй дӕр ма сценӕмӕ рахизут. Нӕуи нӕ жюри диссаджы адӕм сты. Пеппӕлынц-иу. Ма сӕ стиоккалын. Ма сӕ стиоппарынц. Алисо, кӕй къорд уыдзынӕ фыццаг? Фыццаг нын уыдысты Дианайы къорд. Куыд дарддӕр, афтӕ тынг зындӕр у. Абон нын даже Тимур дӕр не сразы шӕмӕй созвучивать кӕны, хотя нӕлгоймагы приоритет шӕмӕй зӕгъа. Ма цӕ зӕгъджӕн ха. В принципе, на мнение внегласно иувӕнгойда мочи зӕгъӕт афтӕмӕ, кӕмӕдӕр предвзятый, мохӕн алкӕмӕн дӕр нӕ нӕхи учениктӕ дӕр и, алчидӕр ӕй зоны, кӕрӕдзимӕ дӕр зонгӕ стӕм, фӕлӕ вопрос мидӕг нӕ. Абон мӕн нӕ фӕнды зӕгъын. Кӕй раппӕрста, уыцы ныхас ӕз нӕ уарзын. Ӕз зӕгъджынӕн, абон проекты чи баззади, уыдоны нӕмттӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Мӕ размӕ та куыд дзырдтон? Ды иу цӕфтӕ загътай, мӕхи зӕрдӕ срысти. Ахауди. Диана фӕсивӕдӕй баззадысты. Быценты Давид. Бестауты Ника. Джиоты Роза. Абайты Аманда. Анна. Стыр бузныг уын. Иуылдӕр стут тынг дзӕбӕх. Чи рахауди, уыдон дӕр стут тынг дзӕбӕх, фӕлӕ Я очень надеюсь, мӕ дарддӕр стыр постановкӕты мидӕг ма дӕсӕскӕмтӕ бирӕ хӕттыты фенджысты. Иринайы къордӕй немӕ дарддӕр проекты баззади Гуссаты Барсӕг, Джусойты Георгий, Куыдзеты Мария, Коцты Лина. Иринайы къордӕй иу йеддӕмӕ ниппарӕм тихӕй мӕ нӕуидӕрӕн цъус стыр бузныг уын. Тынг зын мӕн вӕй мӕн ашы момент. Мӕхӕдӕг дӕр тыхсын байдайон зын. Куыд фӕстаг мӕн дыууӕ куы баззайм, ӕртӕ куы баззай, уже дӕрджы зыны кӕсдӕр сывӕллон мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын, дарддӕр та сравдисджын. Например, мӕ абон Георгий тынг судивлять кодта. Фыццаг хаттӕй херыны йонг. Ну, исчи чызджытӕ кӕстӕр, чызджытӕ тыхджындӕр сты, рост нӕ куы зӕгъӕм лӕппутӕ, смохӕй койн, уӕд мӕ чекматы цъуппытӕ дӕндагӕй аскъуынин. Афтӕ сӕ сыскъуынин. Фӕлӕ мӕ мол рамбулуй. Ну, нӕ зонын. Бичейнав тынг афтӕ шын журы адӕймаг уыдон ӕдджигӕн кӕмдӕр уӕ зӕрдӕйы рывӕрут, мӕ сӕ баххӕст кӕнын байдӕут. Хӕуи хуыйны прогресс. Если ты слышишь пожелания, замечания, все это в себе перерабатываешь, и на второй, поверьте мне, по вам это бывает видно. Нам тоже интересно смотреть ваш процесс восхождения. И очень вас прошу, здесь всегда будет выбор. И поверьте мне, у вас сегодня это один раз, а у нас это очень многократно. С каждым человеком прощаешься. Очень, очень ну, неприятно, но ничего не поделаешь. Спасибо вам большое. Дальше у нас идет Виктория. Виктория Айкорд. Немӕ баззади. Коцты Георгий. Эй, Георгий. Джиоты Тимур. Тасойты Алана. Мӕ Кокойты Аманда. Смохта Розмара. Викторияйы къорды лӕйыздӕхджан чызджытӕн гыццыл пожелание. Ам чызджытӕ уыдысты практически даже гыццылӕй стырмӕ иу почти уровеньыл. Мӕ зӕгъджан Кокойты Аманда сӕмӕй рамбылдта азтӕккӕ мӕнӕ херын иннӕтӕй уӕлдай лицо. Ноги, все у всех прекрасно работало, но вот лицо дало тебе просто плюс 1 балл. Но этого тоже мало на следующий раз. Поэтому, пожалуйста, зеркало ваш друг. Перед зеркалом отрабатывайте все свои повороты, все свои подъемы рук, все свои образы. Пожалуйста, потому что в следующий раз уже вопрос будет в этом. Потому что с каждым разом вас сложнее выбирать. И тут уже мы смотрим не только на технику, тут мы смотрим, как вы справляетесь с поставленной задачей. Спасибо вам всем большое. Кто не прошел, еще раз надеюсь, мы вас увидим здесь. Спасибо вам большое. Бузныг уын иуылдӕр. Национ проект Ковтороссан республикӕйы президенты ӕххуысӕй ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм. Розӕнӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы дыккаг турӕн йӕ дыккаг хой. Уым дӕр ерыс карздӕр уыдзӕн. Ӕнхъӕлмӕ нӕм дзы кӕсы стыр куыст ӕмӕ сымахмӕ та кӕппарат уый. Ныр та хӕрзӕхсӕв, ӕмбӕлдзыстӕм та иннӕ хуыцаубоны.